Tá Niamh agus Evan fós an cháidir le chéile. Tá Niamh fééis tosaí go gohaiste agus tá Evan ag go gohaiste freisin agus fechan Evan go Niamh anchúlach agus go cinálcúna tasa bhó agus a bit na cáid agus trodí mar sin agus tre gur cabhrúla agus sinnar a thosainte chud Niamh an aithne go roioine an choiste tíhaig agus áitchéad mar sin agus le cinál trúí ag túst mai heappa. Ní mór an cáirte ag Niamh agus an cúlach so mar sin dumpa sí na drogaí le níos mó mi féimhaoin chuirte. Fecin Evan na drogaí is cinál pí crack. Bhíoh se tugad drogaí go trom an nora ach an réanana neannach pí chracó ach necinn se Niamh tugad drogaí necinn se crack níos mó ceann se team contartach. Ag an tús tá Niamh stáid ar gúnaigh sa gur bheith anháid go goiste ní go amach so. Sciam mar grota go casta lefin bá? Well, bhí sé capí fánachlum go tígur mar réocht tá go leir le daman. sé aidim a churns brú ar Niamh tá ceappa drogaí agal. Hapan is go raibh ceappa go milliún a hain go bhfuil Niamh a tugad na drogaí mar sé Evan a chur Niamh an aine go Adam agus sé Adam thug drogaí go Niamh so hapan is gur Evan a chur go milliún a hain agus chumá bhín Evan ag cinál spocha as Niamh rá go goí go túisiúí íon si tadmach spell so dí. Bhín si troblos go minic mar lei sin agus bíon airne cinál go brúar freisin agus sinna fá go mín si tarníir seach nó cinál sticky situation seo. Agus bín Evan í gur go stoppach Niamh chláthart le Adam ach ní bhíon Niamh díomh géisioach le Evan. Bhíon dóban í ceart a Evan chud smógan ná mar bheadín cliste Evan. Tá mis sé cheappa go bhfuil seans anháin go mé Niamh agus Evan leis a chéad is tochaí ach ní mar roiísa mar tá sihééis caidir anchasta bheith go dtí seo agus ní cheapan. Bhí cúpla nuaid a sinna cheapad go méid gur seans an go bhirrta go ach an sin tháinig mu a ríiste agus tí le nachrá mar ar fánaí agsúla. So feicimid a stoia. Tá suúm go tucha as cheappa go súlaigh Niamh seo go tucha chumach mar leidín álainne Evan. Alcohol. Á na cá agus neart aige ag slachtar á. Agus áirt. Agus slachtar. Tá anna mar seo. Evan, grám a chríú, céad frí tríile a bhaintes ru diadrin. Niamh. Frice Adam sin.